Wapambana, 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 mamuna wantanda. Wapambana, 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 mamuna wantanda. Ndiwoyera, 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 mamuna wanta. Wapamba, pambana, wapambana, wapambana, mamuna wantanda. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 19 August 2024, ulendo subtopic za Mulungu zimakhalitsa. Believer, tinasowana masiku 2 awa. Tinali ndi chinsonkhano chachikulu kwambiri m'Bangula muno. Kunabwera mwana wa munthu. Chinsonkhano chija chonena kuti mundipondera mwana, kunali anthu ambiri and tapambana, tagonjetsa. Ma intercessor munali pa maondo, Mulungu akudalitseni kwambiri chifukwa choima nafe. Believer, kunabwera anthu ena ochokera ku Mangalande, America, South Africa, Mozambique, Maputo, Beira, Mtalala umu, kudusa mpaka na Angonia. Kudali anthu ambiri and Mulungu adzilemekezaso kwambiri. Malawi muno, ochokera ku Mzimba, ochokera ku Nkhata Bay, ku Ntcheu, Ulilongwe, Zomba inabwera, Blantyre, mChikwawamu, Nsanje, nkusonkhana, Thekerani, Thyolo, anthu ochokera ku Phalombe. Kudali mwana wa munthu ndipo Mulungu wadzilemekeza. Haleluya! And wiki ino, tikamba za wiki ino, kuyambira Lachisanu ikubwerayi pa Chilumba, boma lija la Kalonga. Wiki yomwe ino pa Chilumba ino, amene muli ku Chitipa tabwerani, pakalonga tabwerani, maso phaphapha, pafupi ndi ground ya ndege, pa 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 pali pachani, pa Chilumba, pafupi ndi ground ya ndege pamenepo. Tikangomaliza pamenepo, titi Sunday, Monday tidzakhala tili Mzuzu kwa masiku 2, kungopuma pang'ono, kena kunkudzamba msonkhano muLilongwe. Tidzayamba muLilongwe Lachinayi, kapazakhala pa 28 na 29, 28 mpaka na pa 1 tidzakhala tili muLilongwe. Inu nonse amene muli muLilongwe tabwerani, tionanenso maso ni maso, paphapha. And tidzafika kuno kumudzi pa 1, kukonzekera ulendo uja wa ku South Africa. Get ready, South Africa. Inu amene muli pa Naizina, ku George, Port Elizabeth komanso Joburg, konzekerani, maso ndi maso, paphapha. Tikupembedza Mulungu amene, Mulungu amene nthawi zonse ngopambana. Believer, tinasiyana wiki yatha pomba mkota, potsindika makamaka dzamatemberero. Ndikhupa tinakambana imeneyi. Oh, haleluya! Matemberero ndiye tinaona according limene adalembera buku la Deuteronomy, temberero, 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 zimatenda dzinazi, matemberero, matemberero, zifuwa dzinazi, zifuwa zosamva konjekesi, zosamva good morning Langton, kukhotsomola munthu, kakar pa, nthawi zonse kakar pa, chimfine osatha, chibayo, chibayo, chibayo. Kutentha thupi nthawi zonse, thupi be. Zinazi zinazi zimatemberero. Mwina sitidamvere pa mawu a Mulungu, sitidasunge mawu a Mulungu. Mulungu akanena, akanena tichite. Ukangoti wadzizindikira, believer, chinsinsi choyamba nkulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi, ndikuti walowa pofuna kuzitsutsa zimatembererozo. Koma ngati Yesu ulibe, kuzitsutsa kwache, kudzidula kwake dzifuta. Dzimatemberero zija zoti kumtundu konse kupanda wa sukulu, dzimatemberero zoyipa kwambiri, kumtundu konse kupanda ndi wanthuthumula, believer, kuli mtundu wina wokulukutika onse. Dzimatemberero kamtundu konse koledzera, aliyense aliyense ndi waphalaphala oledzera, aliyense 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 ni masopi achambachamba, kumtundu konse kulibe, onse andeunde. Zimenezi mwina kalelo makolo adatsegula ena kutekwa agogo achamachita gona mmoyo, mauhule ena mdzakumtundu, mamitala enawa mdzakumtundu. Ndefe tinaona kuti tikapanda kumvera pa mawu, inde panandikhudzanena kuti tidzakhoza kubala ana, koma anawo adzalowa ukapolo. Ndiye tinachita tsindika sabatata, pali ana ena ku dziko kuno. Mwana Mulungu, ndimvetsere, ana ena ku dziko kuno ntchito zawo amagulisa freezers. Believer, uzanditsutse, pita ma stage mukaone mwana woyenera kukhala ku primary, muzampeza kuthamanga, ozizira madzi, ozizira madzi. Mayi ake alipo, bambo ake alipo, ndipo makolo amanena kuti mwana wathu ali kuntchito, mwana wathu ali kuntchito, ali mmadonors, amene akuweta ng'ombe za ena, ng'ombe, mbuzi. Mwezi ukamatha, ngati salary ingachuluke ndi 10,000, 10,000. Ndi kumalawi kuno 10,000 pano chogula chikuchita sowa, chikuchita sowa. Thumba chimanga singakwane, thumba la ufa singakwane. Fa ya ufa 50 kg ziti 70,000, la chimanga lawo ndi 50. Pa 10,000 pa mwezi kuti ikwane thumba, mwana wanu yagwere mwezi ngati? And kupita kwa bwana, "Mundipase ndalama ya thumba ya chimanga," akupasani bwana, akuzani kuti mwana wanuyi aweka 5 months salandira chifukwa cha thumba imene mwatengayi. Mudzabereka ana koma dzalowa ukapolo. Zopweteka izi. Mverani mawu a Mulungu, endani mawu a Mulungu, tembenukani mtima, tembenukani mtima. Ndikukamba ndi ena zibwenzi ndi zibwenzi, andani ndi chibwenzi chakuti basi basi, ati mudzapana pa ubwenzi mamuna kapena kuti ni mkazi, ati mamuna nzanu adzagona naye. Mudzangomva kuti chibwenzi chanu akugona natu ndi bwana wapo mtundochi. Iwe nkumadabwa, zaka 4 tili pakoti sipiwaye, mkazi wanga agona nati wina, chachitika nchani? Amunangazi mameseji achasozi. Ndimati mfunse, simukudusa mutemberero? Simukudusa mutemberero? Palibe matenda akumtundu ajolo anga ticheni aja, uyu omweyo, uyu omweyo, uyu kumangochita pasirana, uyu omweyo, uyu omweyo, and kuchita kuwerenga kuti akhunyisa masowa. Agogo amagwa khunyu, dzabwera wina ujaso khunyu khunyu khunyu. Lero seninso mwamberekaso khunyu khunyuso, magazi akudusabe akhunyu khunyu. Kodi zimenezi simungazidule? Simungaziletse zimenezi? Simungazidzudzule zimenezi? Zidzudzuleni, ndinu born again. Pempherani, salani kudya, muzeni Ambuye. Zofuna kuchita kupereka, dziperekereni, mudzidule. Khulupirikani pa zachikhumi zanu, khulupirikani pa zachikhumi. Musamadye zonse. Ena muli ndi chinzimu chotafuna zonse. Za Mulungu mudzimpasa Mulunguyo kuti dzimatembero dzina dzichoke. Buku la Malaki anena choncho kuti mutembedwa ndi matembero ndinu mtundu wonse chifukwa mukundilanda ine, mukundibera inu. Kuteko ena fe ndife zimbava pamaso pa Mulungu, mbava za malilime ndi mbava zomanga tayi, mbava zolalikira, mbava za ma intercessor. Mbava zoimba kwaya sampasa Mulungu, amadya zonse, amadya zonse. Ambuye akuthandizeni, Ambuye kuti zinazi tikuzitsegulira tokha khomo, zinazi tikutafuna zonse. Ndifuna kuti mumve upweteka ndimene moyo wanu mudusira, mumve upweteka ndi kukhala step yomweyomweyo, mumve upweteka, mumve upweteka ndi kupondera kumene ena akuponda, mumve kupweteka ndi matenda apamtundu, umphawi wa pamtundu, mumve upweteka ndi mtundu osaphunzira, ana anu apite chitsogolo, mumve upweteka nazo. Tayambani kuyenda mmawu a Mulungu, tayambani kuwasunga mawu a Mulungu, tayambani kumulemekeza Mulungu, kuti dzimatemberero zonse zimene zalengezedwa apa painu zisakupezeni. Lero wiki iyi tikuyamba nkunena kuti dza Mulungu zimakhalitsa. Oh, hale a believer, apa pali minofu. Dza Mulungu zimakhalitsa, dza Yawe, dza Yawe zimakhalitsa. Tiyeni tiwerenge Deuteronomy chapter number 29 and tikuwerenga verse number 5. 29 verse number 5, mawu otsogolera kunena kuti Mulungu abwereza kupangana nawo. Verse number 5, Baibulo linena kuti, "Ndipo ndidakutsogolerani zaka 40 mchipululu, zovala zanu sizinatha pathupi panu." Haleluya, haleluya! "Ndi nsapato zanu sizinatha pa phazi lanu." Tipemphere. Mulungu wodabwisa komanso wamphamvu zonse, mawu nonso Jehova, tikukuyamikani, zikomo chifukwa cha chilichonse chimene Mulungu inu muli. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tilankhuleni, tidzudzuleni, tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dza Mulungu sizimatha, dza Mulungu zimakhalitsa. Za Mulungu, believer, za Mulungu zimakhalitsa. Moses ayitanisa msonkhano. Moses akuwakumbutsa, akuti Mulungu akubwereza kupangana nawo. Mulungu akuwakumbutsa ziwiri zitatu za mbuyo. Mulungu akufotokozerabe mapangano. Ndikadayamba vesi 2, mukadamva zimene Mulungu akubwereza, zimene Mulungu adachita ku Igupti. Ndi amakumbutsa Moses, maso anu mudaona zamphamvu zazikulu zimene Yawe adachita, mudaona Mulungu adapanga isi, Mulungu adapanga isi, Mulungu adapanga isi, Mulungu adapanga isi. Ndi afika pa vesi number 5, pamandidalitsa pamenepa. Mulungu akunenetsa kuti ndakutsogolerani, Moses amene ndatsogolera inu, tinali limodzi kwa zaka 40, tinali limodzi mu ulendo umenewu, tayenda limodzi mu ulendo umenewu kwa zaka 40. Zovala zanu sizinatha pa thupi lanu, nsapato zanu sizinathe pa thupi lanu. Believer, ichi nchozizwa, ichichi nchozizwa. Tunena kuti zovala zimene ana Israeli adavala zinali zomwezo. Panalibe kuti tipita ku shopu tikagula zina. Believer, panalibe msika mchipululu wakhoza gula zovala zina, kapena kuti dzakaunjika, kapena kuti pa store, panalibe. Zinali zomwezo pa thupi lawo. Mulungu amene ngodabwisa kwambiri, Mulungu amene zinthu amadzipanga kukhala zokhalitsa. And nsapato imene adachoka nayo ku Igupti ni nsapato imeneyo mpaka nakufika nayo mKanani. Nsapato kuivala, believer, kwa zaka zambiri. Nsapato idakhala kuphazi dzakadzaka. Oh, haleluya, haleluya! Believer, buku ya Deuteronomy ikumabwereza zinthu. Mozesi akuauza mobwereza, Mozesi akuwakumbutsa mbumba Israeli, Mozesi akuauza ana Israeli, Mulungu achita zazikulu pa inu, Mulungu achita zodabwisa pa inu, Mulungu achita zozizwa pa inu, pachitika zizindikiro zambiri pa inu. Mulungu adatsegula nyanja, njira pa nyanja. Mulungu adakantha adani anu, maso mudaona. Mulungu adapanga izi, adafotokoza. Ndadafika pa point nakuti dzovaladzi, dzovaladzi Mulungu adadzisunga, dzovalazi, dzovalazi sizidathe. Nsapato yanu, nsapato yanu njokhalitsa. Nsapato imene ndi imene mwachoka nayo dziko lija, nsapato imene mpaka napanobe muli nayo lero. Tikunena kuti dzayawe dzimakhalitsa. Haleluya! Mwandivomereza na Mulungu, ndimafanene ndinu ana Mulungu apa ulendo. Za Mulungu dzimakhalitsa, sizimatha mwachisawawa. Believer, ndivomereza. Mudziwa tili ndi anthu ena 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 oti akangogula chovala sichimalimba kuthayi. Asana amati munthu amene ali ndi chitako kongovala thalauzala lero, kufika mawa yakhadzuka. Haleluya! Wina kungovala sketi lero, 7 days kuta kusintha mtundu, kutuwa, kudabwa, kodi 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 bwanji? Mudziwa zinazi, mudziwa zinazi kupanda Mulungu. Believer, anthu amene alibe Mulungu zovala zawo sizimakhala, eni ngakhale avale sizimawakhalanso. Apa mundimvesa kaya? Believer, anthu amene alibe Mulungu sachedwa kuphwasula zovala, matrauza awo sachedwa kuphulika, madresi awo sachedwa kuphulika. Koma ana Mulungu, ana Mulungu akavala, ana Mulungu zovala zawo amangopatsana chifukwa satha kuzitani kuti zing'ambike kapena kuti zichite kuboka zili ndiwo. Aa, akhoza khala nacho chitenje 20 years, koma akachivala onga ngati achigula dzulo. Believer, usanditsutse, usanditsutse. Akamati chitenje mayibusa, kati chitenje chichikalipo bechi, ine ndimachita kudabwa kuchiona bengati chatsopano chagudwa kumenepo mpano. Waye khala Mulungu, Mulungu, Mulungu. Azimayi nonse muli bwanji? Ena kundivomereza, busa mukunena zonadi, dress yanga ya 2001 mpaka napanobe, mpaka napano ilipo. Akaichosa dress ndiku mwaigula liti? Dza Mulungu dzimakhalitsa, dza Mulungu dzimakha kuti akakupangisa kuti zikhale zimenezo ndi yawe. Ena amene mudagwanawo limodzi, thalauzala yawo idaphwasuka. Ena mudagwana nanu limodzi, suti yawo idaphwasuka. Mudziwa malo amene iwo amakhala, zochita zimene iwo amachita, machitidwe awo zimapangisanso kuwaonongera zovala. Believer, zimaonongera zovala. Ana Mulungu, tamverani, mukakhala ndi Yesu mkati mwanu, mukamayenda ndi Yesu kulikonse, pamene mwavomereza Yesu, zimapangitsana kuti ngakhale chovala chanu chizikhala nthawi yayitali, nsapato yanu izikhala nthawi yayitali. Mukavala nsapato pano, anthu kumadabwa nayo. Ah, nsapato imeneyi, nsapato ayi ayi, njakalekale iyi, njakalekale. Koma koma ikuoneka bwino, koma ikuoneka bwino. Believer, undivomereza, undivomereza. Wina amene udagona nsapato yomweyo, wina yachena atha kalekale. Haleluya, haleluya! Ana a Israeli nsapato yomweyo zaka 40, zaka 40. Ndiye Moses anakuti, kodi nsapato zanu sizinakhale kuphazi kwanu zaka 40? Mulungu sadachita choziziswa? Patapata, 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 believer, patapata kukhala nayo patapata nthawi yayitali. Alipo ena, alipo ena kumpasa. Kumpasa patapata lero kuti dzuwa zifika madzulo yaduka bwanja ta nthambo yake yaduka, kuzipeza bwanja ta chipatapata chanu. Ah, mavala bwanji, mumayenda bwanji ndi sandasi kubwera tachikhadzula khadzula tsiku limodzi lenileni? Nsapato iyi, ah, ndivale nawo nsapato, kungumpasa tsiku limodzi, mawa ikamabwera itasereka chitendene chonse, yamba kuyenda mopeya. Tsiku limodzi mudali kuti, munkayenda kuti? Koma mwini nsapato imene ayivala zaka over 20, nsapatoyo osadyeka ngakhale pansi, nsapatoyo olosasupuka, nsapato ikuonekabe chimodzimodzi. Akangoithira polisi pomwepo ngati kuchosa mu shopu lero, mudzafa cha kukhala Mulungu. Za Mulungu sizimatha msanga, za Mulungu. Mabaibulo omwewa, oh haleluya, haleluya, haleluya! Olo magalimoto omwewa, za Mulungu zimasamalirika. Olo nyumba zomwezi, za Mulungu zimasamalirika. Haleluya! Believer, limodzika za Yawe Jehova adasunga zovala za Israeli pa zaka 40 osatha, osabwera masanza. Ndikunena ndi wina, ndikunena ndi wina, akangovala kanthu sikalimba kuphulika. Vala dresi kenako yakhadzuka, gula suti kenako yakhadzuka, gula chitenje chenicheni chiba basi ichi, kodi chimang'ampika nchani? Ndikunena ndi wina kundivomereza, abusa, ine sindidamalize kale chovala kuteko ngati zovalazo zimathamangopasa ena, sadamalizepo chitenje olo dress kuti apa ndayimaliza ndekha, mpaka na yang'ambika ng'ambika mpaka na basi yatha nkuita nthapa moto kata yakupe, sadapange zimenezi and zawo sizimatha. Ndikunena ndi ana Mulungu ambiri kuti zawo sizimatha. Ena akati angane mchikwama chawo, mudzapeza chikwama ichi nchodzaza zovala, ichi nchodzaza zovala. Zovalazo zili zatsopanobe. Ena kuti, abusa, mwine futi amasinthasintha akwina kunso Mulungu. Oh haleluya! Za Yawe zimakhalitsa, za Yawe sizimatha msanga, za Yawe Mulungu amazisamalira. Za Yawe, za Yawe zimaoneka mokongola. Za Yawe, za Yawe, za Yawe silipasi, nsapato, sandasi, mpaka na zaka zaka osaduka, osaduka. Malo amene amapitawo, malo ongolemekeza Mulungu, sikumachitika zachisawa, anthu tamapondana-pondana m'mabala. Haleluya! Ndimafuna ndipitirize kukulimbikitsani, mkondeni beni Mulungu. Zimakhalitsa za Mulungu, zimakhalitsa za Mulungu. Mkondeni beni Yawe, zimakhalitsa. Ndi ukamba ndi ena mayimbidwe awo onga kale, zimakhalitsa za Mulungu. Mkondeni beni Mulungu. Ndi ukamba ndi ena ngakhale malalikidwe awo mamuja mpaka na panobe, zimakhalitsa za Mulungu. Mkondeni beni Yawe, mkondeni beni Yawe, nzokhalitsa, nzokhalitsa mautumiki anu, nzokhalitsa maudindo anu, nzokhalitsa. Za Yawe zimakhalitsa, za Yawe sizitha msanga, za Yawe amazitetezera yekha. Za Yawe ngakhale ntchito mpaka na panobe mulipompo, za Yawe zimakhalitsa. Ngakhale banja mpaka na panobe simukulekana wayi, za Yawe zimakhalitsa, zimakhalitsa. Za Yawe zimakhalitsa, za Yawe. Ndikulimbikitseni ndi Mulungu amene akupatsani nsapato imeneyo, ndi Mulungu amene akupatsani zovala zimenezo, ndi Mulungu amene akupatsani nyumba imeneyo, and ndi Yawe amene akupatsaninso ni galimoto imeneyo. Samalirani, zisamalireni, zimakhalitsa za Yawe. Mozesi akuti, ndakhala nanu kwa zaka 40. Ndakutsogolerani kwa zaka 40. Mulungu asungabe zovala pa thupi lanu zaka 40. Nsapato yanu kuphazi sinathe kwa zaka zambirimbiri. Mulungu ameneyi ndi Mulungu wochita zozizwa. Nsapato yakhalitsa, simudasinthe mpaka na panobe, nsapato muli nayobe. Yehova ameneyi achita zazikulu pa inu. Ndikukamba ndiwe nanivomeza, busa, inenso ndinazo zokhalitsa. Muli ncha ena ndi ntchito, ena ndi banja, ena mzovala zenizenitse, ena mgalimoto enieni. Zokhalitsa za Yawe zimakhalitsa, sizimatha msanga. Tikupembedza Mulungu amene amasunga zathu, amazisunga zinthu zathu. Apa ulendo nimvereni, Yawe amasunga zinthu zathu, Yawe amatetezera zinthu zathu, Yawe amatchinjiriza zinthu zathu, Yawe amasamala zovala zathu, Yawe amasamala. Mudziwa na Mulungu, thukuta lanu simaononga zovala, koma anadyabu thukuta jeketi kumwepo kutuwiratu, kusintha mtundu, black uja udzabwera black mtundu wina, kumveka cha white, sheti ya white, kungovala sheti 2 days, white uja kusintha kubwera chi white cha mtundu mudzafika cha. Haleluya! Ndikulankhula ndina kundivomereza, busa, zikuneneni zinzona zenezene, zona zenezene za Yawe zimakhalitsa. Bwanji mundilondole mawa. Daddy, tiuyamikani kwambiri chifukwa mwasunga zinthu zambiri pa miyoyo yathu. Mwasunga zambiri pa zaka zaka, moti zina sizikutha, timangochita kugawa. Tazindikira kuti mumadzisunga ndi thukuta lathu saononga zovala, mapazi athu saononga nsapatoyi. Jehova, mulemekezeke chifukwa mwazisunga zimenezi pa cholinga, zikhozanso kudalitsa ena. Mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu sadamalizepo chovala ende sadayikepo chigamba pa chovala, ani sizidanchitikire. Ndi chitsimikizo kuti mwakhala mukutetezera zake. Sikuti ngoyera 100%, koma mudangomkondera kuti muntetezere zake. Jehova, ndikupemphera, sunganisoni za mwana wanu uyu, tetezeranisoni za mwana wanu uyu, imanisoni ni mwana wanu uyu, chitani chozizwa pa ana anu onse apaulendo. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.